OK, poďme dole. Áno. Ja mám kľúč. Áno. OK. Nie, tu je auto. Nie tam. Otom si dvere. Ahoj. OK, aby ste pochopili, o čom je táto hra. Máte jedného animatronika a dvoch sekuriťákov. Misia tých dvoch sekuriťákov je, aby dokončili všetky tasky a odišli. Potom tu je hráč, ktorý sa môže prepínať medzi všetkými animatronikmi a musí zabiť všetkých hráčov, kým sa dostanú von. Video obsahuje vulgarizmy a čierny humor. Dopredu sa ospravedlňujeme za menšie lagy. Berte popcorn, uvoľnite sa a užívajte si video. No, tak schválne. Mi nepáči. OK, wrench. Papa. Oh shit. Work bay. Tak poď. Keď tam bude... Prosím. Nie. Prosím. Oh. Nie hra? Podľa mňa nepôjde hra. Nie. Dobre, keď tam budeš, tak... Jo? Kámo, já nevycházím. Já fakt nevycházím. Nasrat. Nasar se. Nejdu prostě ven, nasar se. Nejdu. Nasrat. Jdu na Roblox. Nasar se. Kámo, to je camping, kurva, vypadni. Jdi do piči! Kámo, nech mě udělat aspoň jeden task. O môj bože. Dobre, tak... Fokus, teda prosím, tryhard, prosím. Prosím, nech mám šťastie, prosím, nech tam není, prosím. Haló? Keď nie si tak si zatlieskaj. A dobre, ani tam, nice. Joj. To nemôžeš toto robiť. To ne... Tobiáši. Okej. Tobiáši. Okej. Ty jsi taková Okej, poďme dole. Áno. Ja mám kľúč. Neviem. Okej. Kde je auto? Bež! Já vím. Pojď sem.
Tobias, prosím, povedz, že si prežil. Áno, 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 áno. Otevři dveře, otevři dveře. Nastavil som to tak, aby museli obidve spálniť, takže... Ani slovo. Ty už máš hotový tasky? Ahoj, ahoj, ahoj. Pojď sem! Papa, daj mi exit, prosím. Exit! Áno, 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 áno. Ó, môj bože. Ó, Tobias, ne. Tobias, áno, dobre, bež. Nice. Dobrá. Tobias. Nemôžeš mi, prosím, ja ne. Zabij Shadova. Kurva! Papáčika. Proč jsem kurva vždycky první? Ale to nevieš to hrať proste, ja neviem, čo na to podať. Víte, super. Shadow, kolik si splnil otázku? Ani jeden! Držu. A tak môžeš že dobre. Doufám, že teba. Budem to. A já vidím úplný hovno. Počkej, chci ti říct můj plán. No? Zabij mě, ale chci vidět, jak ho budeš trolit. Dobré. Jsem? Já nic nevidím! Pomoc! La popu. Prosím ne, já nic nevidím, kam já mám zase ten bug. Prosím. Ty do piči. Kamo, prosím. Kamo, já vůbec nevím, kam jdu. Já vůbec nevím, kam jdu. Vůbec. Já nic nevidím. Pomoc! Kto je mŕtvý, tak je buz... Kryso. Ty kryso. OK. Dobre, tak mňa dobre vyklo. Moc. Tapni to, jenom tapni Včko. On zase nevidí? Jo, zase nevidím. Pomoc, kurva. Dobre, trošku sa toč doľava, trošku doľava. To je moc. To je málo. Doľava. Shadow, a ako vidíš tvoju budúcnosť? Úplně na hovno. Prostě, jak vidíš ty dveře, Nic nevidím. Shadow, ja to moc dobre nevidím teda. Kámo, hele, vůbec nevím, na to čumím, ale je to sexy. Vůbec nevím, kam jdu. Dobře, tak to je asi špatná cesta, tak tudy. Počkaj, Tobias, skús ho zabiť. Skús ho zabiť, možno, že to prejde. Poď, to prejde, určite to prejde. Poď, zabij ho. Neprejde. Hitni ho. Tak, Shadow. Tak, a teraz sa postav. Dobre, ešte raz Shadow, postav sa. Podívej se, kde máš, no. Udělal důvod, ty zmrdé, závěr. Tak měl udělat závěr, ty zmrdé.
outro, zmrdé, vole. OK. Uvidíme, ale... No neuvidíme.